Fombaso daroma li Lowalangi, moroi ba zura 1 Moze faza 12, ayati 1 irugi zi 20. Imane taroma li Lowalangi. Ba imane Yehowa khö Gaberahamo, "Heta'ögö ba danömi, ba ba dalifusöu, ba ba nomo namau, ba ae ba danö ni'oroma'ögu khöu dania. Ba ubali'ö soi sebua ndra'ugö, ba ufahowu'ö ndra'ugö, ba u'ebua'ö döimö, ba tobali howuhowu ndra'ugö." Ufahowu'ö zamahowu'ö ndra'ugö, ba sangilifi ya'ugö ba u'elifi göi. Ba moroi khöu tefahowu'ö dania fefu soi ba gulidanö. Ba awu'a Gaberahamo i'o'ö niŵa'ö Yehowa khönia, ba fao khönia Loti. Ba no 75 fakhe Gaberahamo, me aheta ia ba Harana. Ba i'ohe wo'omonia Sara'i, Aberahamo, awö Loti, ono dalifusönia, awö nibabayara fefu si so khöra, awö niha andrö sangai halöŵö, nisöndrara ba Harana, ba laheta ira ba we'amöi ba danö Gana'ana, ba larugi danö Gana'ana. Ba itöröi danö andrö Aberahamo, irugi mbanua Zikhema, irugi gatua More. Ba me luo da'ö, ba dawa Gana'ana zi so ba da'ö. Ba i'oroma'ö ia khö Gaberahamo Yehowa, imane khönia, "Ba ma'uwumö ube'e danö andre." Ba ifa'anö naha wame'e sumange ba da'ö khö Yehowa, si no mangoroma'ö ya'ia khönia. Ba ifa'ese ia föna, isaŵa hili tanö, ba gatumbukha luo, i'otarai Mbetieli. Ba da'ö itaru'ö nosenia. Tobali tanö ba gatumbukha Mbetieli, ba tanö ba gatumbukha Ga'i, i'otarai zi so ia. Ba ifa'anö ba da'ö naha wame'e sumange khö Yehowa, ba i'angaröfi li Yehowa. Aefa da'ö, ba idou'ödou'ö ia Aberahamo miraya, ba itörö lofo danö andrö. Ba möi misi tou ba danö Miserai Gaberahamo, ba we'aso ba da'ö ma'ifu. Noa sa abölöbölö lofo ba danö. Ba me no ahatö ira ba danö Miserai, ba imane Aberahamo khö wo'omonia Sara'i, "Hiza, u'ila wa no ira alawe si sökhi bawa ndra'ugö. Ba na la'ila ö dania dawa Miserai, ba lamane dania fo'omonia, ba labunu ndra'o, ba la'orifi ndra'ugö. U'andrö khöu awö öŵa'ö dania, 'Akhigu ndra'ugö,' ena'ö ohahau dödögu börö ndra'ugö, fa'aurido börö ndra'ugö." Ba me no irugi Miserai Aberahamo, ba la'ila dawa Miserai wa no si sökhi sibai ndra alawe andrö. Ba me no la'ila ia kumandro sebua andrö khö Wara'o, ba lasuno ia khö Wara'o. Ba te'ohe ba gödo Wara'o ndra alawe andrö. Ba oböwö Wara'o khö Gaberahamo börö ndra alawe andrö. Ba isöndra Aberahamo mbiribiri, ba sawi, ba kalide, ba sawuyu ono matua, ba sawuyu ono alawe, ba kalide si alawe ba ondra. Ba ifatörö wamakao sebua Yehowa khö Wara'o ba ba zoroiyomonia börö Zara'i fo'omo Gaberahamo. Ba ifakaoni'ö Gaberahamo Fara'o, imane, "Hana wa ölau khögu da'ö? Hana wa lö öŵa'ö khögu wa fo'omou? Hana wa öŵa'ö akhigu, fa tobali uhalö ia fo'omogu? Ba iada'e, ba hiza wo'omou, ohe ia ba fuli'ö." Ba iŵa'ö niha Fara'o khönia, ena'ö möi ira awöra ba lala ba fao wo'omonia awö fefu hadia ia khönia.